Good morning everyone, welcome back to my channel. Norok bahai tongbai kha, khai jotono kaham tongbai na hini. Tabuk khe ang wngko blade nai nakha, baba ni yasko ranai hini. Khe jephuru phano baba ni yasko rana naikhe, ma khe yasko tangkhe no bo sitai sitai thango. Hwnkhe haikhe rajakya tongo, haikhe sonibar, mongolbar kwlaio, haikhe rajakya tongo, sukurbar o bo yasko rana naikha, bo sitai thangkha, hai wngwi raimya. Tabuk khe boira ama nogo thujak, ang yasko rai rwnai, ar chwng tini phungaini mai twi jotono chakha, babu chakha, bo chakha, ang chaipaikha. Yani je mangso tongmani songmani, o mangso bai chwng jotono mai chaipaikha. Tak suda ama mai chana tongkho, tabukno mai mui songwi paidrop. Hwnkhe ama khe tabuk babani rirok suna thangkha, ang khe haisini babano tak yasko rai rwgana. Uko, iro thujak baba haikhe. Bini yaskorok aswk khe lok baikha. Lok bai mani. Yasko ranani haikhe nomkhe no bo sijai thang. Naigana tinile tamungno mwtairok sisai mansio. Kiri twtwi ramani sel sisana hinwi sisaliya hai bo hai. Rai rwbaikha yak tukoknini, yasirokni, tei yakungrokni rai rwbaikha. Ama khe babani ri lamwi hai tong balti twi. Tini khe thutairok. Oko tisa se paikha, nokrok kharjaknai tongkho. O, tei kaisa, oko. Norok i buphang sabo khorok bwswk sini. Ang uansugo, jotono sini baio na. Bo imo, o, miya ya, uswng swng din rogo tukhana, ang nokno phunukna pogwi tongo. Mo money plant de hin tamjani phu, ang sai miya. Mo nogo tongkhe sao de hin, bo tu, abono oro tonwi ri rwkha. Narayan, Narayan. Narayan, Narayan. O baba, sono. Baba khe sisai si tongkha. Sisai bisno hinwi kabwi tongkha, hai wngwi. Nok phamok phamok nawi bini babuno ri rwmani, bini babuni peno suti ri rwkha. Tabuk hwnkhe ama bamwi tong. Nai da, nara phainani bagwi joli jao. O baba, o baba. Khanga khaproi da khai rwbaikha, yasko rai rwbaikha. Tula nini yasko phunukla. Wngkha. Yakni yasko. Yathekni yasko rok joto rai rwbaikha. Tinno hoite khe nwng tei khapuri maliya. Chuchum, chuchum, chum. Tei khe nwng khapuri maliya, baba. Chum, chum. Chuchum, chuchum, chum. Chum, chuna, chum, chum. Chum, chuna, chum, chum. Ang khe tabuk babani bagwi twi kutung khaigano sutwi rwkha ani sago bo. Twi tukurani bagwi miya salsa salsa twi tukur rwjakliya. Tini khe tukur rwsinai. Machine o boai sinai ta twi kutung. Ero twi thanda kisa tongo, abono bottle o ma danai. Papor narwkmani kwnwi. Mo kaisa, mo khe chikon jat, mo khe chalai tonglai chwng. Khe baba ni yasio dai rwmani. Mono gi paya no. Tabuk khe bazaro thangwi tongo. Twi rok tukunwi, akunwi, babano sari muthai kai hai khe. Buko, dara, dara bai khe thangwi tongo. Dara khe bazaro kam tongo, hwnkhe ba. Ano twi di, tei gari bhara nangla kha auto bhara. Hai wngwi tak chini gari bai thangwi tongo. Mai chaliya, bazar khai phai, mai chasinai. Nogo kiphilwi tongo. Tabuk hwnkhe gona kaisa kakha bazaro thangmani. Cha mantwi khai hai khe thakla bwsa ba sir si jaga tamo sai mani. Je mask ri thangmani tabuk se mask khuluk se. Ang bazaro thangkhe mask khuluk jakya. Biyang borok phai bijak sla asromo abo. Uko. Ani sing hinkhe gari achukjak. Ri rok kanslai yakung yak sui phaikha tabono. Sakla bwsa khe taphano thujak. Bwsa yako. Ama hinkhe. Ayang ko ashram bwskangni luhani bera o je baba ni ri lambaijak tongmani abono ayang thangkha tokon sakla bwsa saichung hinwi thangya. Ar tabuk ang mai chanai. Hinkhe mai chana swkang tam tam tukha. Tam baja hadi khaikha abo waisa phunugwi chai siwan ta hinkhe baba bwcha khe ang olo tei nokno phunugwi maglak. Puila mo phunugano mo tamo norok nugwi bujin tongkha na. Mo wngkha kakambo. Hinkhe oro hinkhe sisri dui mota tukha. Kisa kului kului naiwi songnai khana kakambuk bai chichiri chakhwi. O swkang dino babu toma norok nang phunukmani chana muchungkha haini bai tini khe twi haikha. Oro hinkhe tomato, oro hinkhe tomato, tomato tumani karon tongo abono ang olo sawan. Hinkhe mo hinkhe moso kwthang, oro hinkhe phantok, phantok beno bwtwi khai chanai. O abo khe to piyaj, mo hinkhe rusun, mo hinkhe donia, donia dui motha 10 taka hinwi sao, hinkhe dui motha 10 taka ri tukha. Hinkhe mo si joto se nangkukmani ani sakla bwsani naidi. Bono oro asugwi chalogwi nainai naigana hai hinwi paitwi hai mani mo. Mo hinkhe 300 taka najakha. Ar mo hinkhe colour Garnier Black Natural amani bagwi colour nai hinwi tumani hinkhe iro oko khutong kwnwi twi haikha mono tamni sanai khutong budul bo hinwi satokya na tam sasaimya kwnwi twi khe kuphur kaisa lal khoyri hinkhe ang nail polish. DSLR ni hinkhe gara kaisa twi haikha khanai khajana bui tabuk jotono mo hai bai khanai rok khao buino yak rogo numa nuk hinkhe ang bo rwgana khagana hinwi pai twi haikha. Aro ayang hinkhe yago thupjaknai pai twi haikha. Tini ni bazar hati aswk no hinkhe thok tabuk mai chai nagana tei kuno kwrwi joto mo nono phunugwi rwbaikha. Oko ang yang nono phunuk phunuk tei ama khe yang ri siroi twi haikha. Ke tini si nogo tam tam songkha abo nono ta phunu phunukjaya kho. Phungayo to mai chai paikha miyani mangso mi bai. Hinkhe phungai ama songmani ama, ama hoti boni mai chai paikha, bo mai chai paikha tabuk. Ang simi tongkho khe mai khuri nai gana swkang. Mai khuri tubukha, mo hinkhe a baja, mo hinkhe a muino phulkopi alu di somani hinkhe ang to muini asai aboni bagwi a naliya. Mo hinkhe mukhumtai, mukhumtai no ko sai pai ama por khe chikon chikon khe rawi songmani dal bora rwi. Dal ni bora. Pura kunu saimiya bo. 2.5 ghonta, 2.5 ghonta, 2 ghonta kata twi nongkha thumani. Taphani sisaya. Mai chabai khaba. Ang bo tabuk kisa gate gana thang gana. Bono aphuru phai phuru gate gana nokno je phunukmani. Tabuk bo o gari o no achukjak. Khe dara bai aswk kok salai tong. Ta khai tong sa no? Aswk tongo. Bwsang tini. Dara samno kirijagwi huijagwi tong mwkhang mask rok. Ani na mask tolo khopjakya dara. Saka simi se khopjago ba. Tamo? Bwsang tini. Ha? Aw. Ang khna rajama tei bwsang. Nono sab sa, o nahani tini TSR cutting. Tamo. Oko naidi borok khoroksa tabuk sijai kabui tongkha. Baba. Bono bai mani bagwi kabui tong. Tabuk koita tamwi tong. 5:12 tamwi tong. Bo tabuk si sijak. Bai ma hini. Ana joli jagwi tong. Ile. Ui, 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 nai, nai. Ui, le. Phai baba, phai, phai baba. Baba. Tabuk khe chwng buma bwsa rokolai tongo. Tabuk hinkhe baba no muthura hinwi. Bono sari rwdrop, mutri phaijai tong hinwi. Bo tini sanja jora thuliya, je dibor jora thumani tei sanja jora thuliya kha. Sarigo bo thwi bwsai akonwi ang bono talangwi pinki songno talangwi berai tukha. Berai tongmani hoite boya tongkhana ama bai tongmani ang khe video edit khai tongmani haini bagwi ang tei kunu vlog khailiya. Tabuk khe bono chari rwkha, hwnkhe muthuk gana, hwnkhe ang kok sakhe bono nanai mwnwi. Baba, ojak lu. Ani chaklu. Oh. Ani bwkhak nanai mwnwi tongo. Ta khorok khe chwng tei mai mui sona nangya. Phungani je mai mui tongmani, o mui no tongkho. Phungaya to chwng non puila saka, miyan mui bai bai chakha hinkhe. Dibor simi se chalai sio. Hinkhe mai hinkhe tei sona nangliya. O je mai tongmani, o mai no kutung khai paikha ama. Hinkhe ang khe tabuk sakla bwsano muthung gana. Bini baba hinkhe takhon sok paiya kho, bazar thangmani tabuk 8:10 rok tamwi tong. Baba, ani chaklu. Hinkhe tho, bo thur suno naigana, bo thukhe to thuka, thuya kalo norok bai teisa malai phiya. Uko, buha bwsa. Ama aswk di phai jasi, tak buha phai buha tei phira chara. Bo miri guni khe da, ma bwkha kuluri paikha, nomwi tongni thaske. Ko. Buha bwsa, hain tongthok jak mani. Aro aswk khe baba hain tongthok jak. O baba, thuliya da nwng, thuliya da, thuliya da nwng. Thuliya da nwng, thuliya da, ha? Mai khurgana tabuk khe 9ta tamwi tong, bo sok paikha ba. Hwnkhe ama hai khe tabuk ayang baba no muthungna nai tongo, ar ama hai khe nahandi yang mui rok muthungwi hai khe tonbai si. Tangwi moro hai khe tonmani. Karon wngkha sinjo phai, sinjo phai bukhuk bai thelarwi manwi rok joto khibi rw, abono khilik khilik boksai tono jeno sinjo phiyogwi maya twi hinwi. Hwnkhe mai hinkhe oro phuaini mai rok tongo kwbangma, abono joto chwng wngwi thang tini bagwi. Hwnkhe tho tabuk mai khurgana, mai khurwi tabuk o nogo talangwi mai chanai. Wngkho mai khurwi twi rwphaikha, hwnkhe bo mai chana achukha, aro mobile khe film nai tongo, amano khe yang film thepai rwmani laptop o nai tongo, yang baba bo thukha. Ang bo mai khurwi achuk phaikha, o phul kopi muino tei ang tamni kamo mukhum tai muini abo naliya, sudu dal bora simi kunui nakha, hwnkhe a baja. Ar ang khe heater thepajak mo hai khe babani sutwi nangmani bagwi oro phwranai hinwi ri tonkha. Tabuk khe joto no thwi tongbaikha, ama bo thuna thangkha, hwnkhe bo bo thukha, ar ani sakla bwsa khe thumani no sijakha, hwnkhe bono thunani swkang huggies kanwi jakliya, hwnkhe sutwi sijai thangkha, hwnkhe bono tabuk huggies rok kanwi tabuk hwnkhe naidi bo. Ani yak twsa khe thujak. Bini loi wngkha, bo sijak khe bono chariya phano tondi, hai phano bo ani yak twsa khe thunai. O haino ta yak twsa khe twi ma thu. Bini baba khe mudui lai tongkha. Ama khe mudui thangya khona. Ama bai ang ko Hotstar o ko serial nai tonglaimani tongo, hwnkhe tabuk khe koita tamwi tong, 12ta 3 tamwi tong tabuk. Hwnkhe ang bo tabuk thusinani no. Hwnkhe ko bo bai ang mai chapai, olo khe ama chakha. Ama mai chasini khe ang je chichiri tumani, abono chichiri no swlamwi tonkha. Khana phungai bo somoi chichiri sainai, bo somoio songnai, hai hinwi tini no sai tonwi rwkha ta swlamwi. Hwnkhe tho, tini ni bagwi e video aswk jora hinwi sai mano, tei tamo khainai thunani tabuk. Hwnkhe norok bo thusidi, hwnkhe tei kaisa kok nokno sana tongo. Ang uansugo, ang tamo khe tei horo video rwliya hinwi. Hwnkhe ani video upload khaimani time no ang change khaisinai, norok tamo hin. Ang ani community o post khaijak, thangwi naibaidi, thangwi aro norok comment khaidi, ang mane bo time o rwmani sano. Naidi kisa. Hwnkhe tho, jotono hor kaham. Khwna tei kisa kwtal video twi norok bai dotino malai phinai.